Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакас чонының хызыл тілліг чоны кӧбізін Орджоникидзе аймағында, кизекте Шира районында чуртапчалар. Пӱӱнгі кӧзідігде Талкин чулы тіп аалда полған тоғазығлардаңар. Талкин чулы аал Хара Кӧл аалның оң саринзар 6 километр ортах орныхча. Анда саңай пістің чон чуртаан полған. Талкин тіп аны мында иң пастап чуртас салынған хакас кізінің адынаң адаптырлар. Анаң полым чоохтаан пу Талкин тіп ниме. Кізі полған. Ады сол Талкин полған. Ол идӧк мал тудып килген дее, сағына чізе. Кӧрзем, туш пу чағағы болды. Мал тударға чир яхсы. И вот мында чирдің ниме, ит турғызып, ол чатханын. Пётр Чарочкин Курбижеков хайҷының хайиин, алыптығ нымахтарын пос хулаанаң искен кізі. Курбижеков Фёдор Васильевич полған, Налда чуртаан. Мин пілдім, ол іҷемнең пір ипте чуртааннар, стане добрый бит. Мин аннаңар ойлапчам, идӧк омахтың игі. Ай, ол кічіг кӱн турча полдың, урғым киліпче. Ипке ойлапчам. Кізілер ол хайди анда тоғыстаң килділер, аннаңар ойластырлар. Омахтың игі. Хайзылары аннаңар таңох иртен тоғысха парчалар. Иди омахсаң. Ол Тасха Матырды, аның ол омахтары пызай. Мин ундутхапсам уже хайди. Ну, искен ползар, но нименеңер чох. Ну, мин кічіг полғам, анда им ол, хайдаң им ол эсті полам. Амох тыңнаан ползам, эскен ползам, ам хай сӧлир чох, пілир чох. Пётр Чарочкиннің кӧзіне аның чирінде хакас тілі, кибірлері чіт парирлар. Пурунғыдағы чоныбыс хайди ынағ чуртаанын кӧрген кізее анзы уламох ачырғастығ пілдірче. Ікі ӱс аразында. Анда Хара Ӱс, мында Ах Ӱс. Хызыл кізілер мындалар чуртаҷаңнар. А чир суғ туста полҷаң, пу Шарып хайдар, Ачинскийні, Назаров паза анда полған, тадар кізінің чирі. Ол сағына Хызылчарға дее. Анаң хайди хызыра сал салғаннар пазай. А мында ла чатхан. Мин кічіг полғанда, мына пу арада піди барактар полҷаңнар. Тӧртер семьядаң чуртап. Пазай тадар кізілер полған. А, эме, ізік алнында піди пеш полҷаң, кирпичтең итіл полған. Кічіҷек столы. Вот кізілер улуғ кӱнде пу хайди, аны самовар сығарып алдылар. Удур-тӧдір. И алазы хығыр турлар. Пірее арадахта чыылыс полдылар. Тадар бабкалар. Ир кізілер дее чыылыс парды. Иди чыылыс ползаң, анаң мында алып па хайди полып, хығырыбысты, мағаа парабыс. Анда одырып алдылар. Иптіг полҷаң. Ну. Анда пірсі, пам кізілер пірсі посхалы, постарына ла сабыс паған. Кізілерге хайбиннер. Мында тоғыр тіллер полҷаң кӧп кізілер. Украинадаң полҷаңнар мында, ниме ол, парлығ тіпсеңнер. Илееде кізілер мында. Мында тоғыр тілліг палаларның ойнап, оларның тіліне дее хайда кӧмес ӱгреніп алған полған. Пурунғы чоныбыстың иң ӧӧн чозахтарының пірсі паба-іҷені улуғлиры полҷаң. Палалар ӧс парып, постарының сӧбірелер пол парчалар даа, іҷе-пабазынаң тоғыр хаҷан даа чоохтанмаҷаңнар. Іди Пётр Чарочкин Минсуғда чуртаан, аның чахсы тоғыс полған. Че іҷезі аны ибзер айланарға теенде, пірдее тоғыр полбаан. Іди ол 1976 чылдаң сығара Талкин чулда чуртап парир. Іҷем прямо огородта име одыртса, аның хыринда, аның ла хыринда. Аның улуғ арах полысханда, пома хабыс чӧрібіскен. Аны іҷемнең хабыс, пома хабыс, анаң иди. Ойнирға тузаң ойлап чӧргелек. Іҷем мында постпиннер, хабыстырарға кирек. Іҷем хабыс салдың, пома хабызарға кирек. Уже чылғыларны сорарға даа, хайди от пирерге, вот. Анаң даа кирек. Пурунғы кибірлерні Пётр Чарочкин паба-іҷезінең кӧрген. Шолым арығ ползын, пос мині сурантым. Суғды киҷег отса, идӧк. Тайға мында, тайғада хай, хонаға киліс парза, идӧк сурантызым тур. Хондығым азых-чарых ползын. Вот пабам сӧлеп тур, эме, иҷем дее чоохтаза. Суғды киҷег отсаң, яхсы ла сағын кис, суғды кичсең. Чолға паратсаң, яхсы сағын парча. Айлан парай, айлан килетсең, идӧк яхсы сағын, яхсы сағыста киліп отыр. Талкин чуулы аалда мал тударға чахсы чирлер. Хаҷан даа мында мал совхозының улуғ пӧлии орныххан. Аалдағы кізілер прайзы мал фермазында тоғынғаннар. Амды полғаны ла позының кӱзінең чуртапча. Пётр Алексеевич Чарочкин алты чылғы тутча, маллары пар, тракторы. Кӱстенҷік кізі тайғадаң парыс аларға кӱстенче, іди пір чыл 30 кӱнніг чир чистегін тееріп садыбыстыр. Пу аалда кӧбізі іди чуртап парча. Хайдағ даа полза, Талкин чулдағы хакастар пурунғыларының чозахтарын саңай тастабааннар. Іди Пётр Чарочкин аңҷы пабазы хоостыра имніг оттарны таныпча, оларнаң ам даа имненче. Тоғыста холын ағырт салған кізі ирееленчеткенде, піс ағаа имнер пирерге иткебіс, че ол оттардаң на имненчем теен. Вот. Аха, не ол полза, хайдағ ағырығлардаң? Ӧкпедең кізі, ӧкпе ағырып тур, сох хаптыр полды. Шетлеп тее хайди полып тур. Хайзының уже ӧкпезі тесіктер полып, хайди. Полза. Аха, пу яхсы хыйма киліс тур. Піди пос чирінде аның кӱзінең, пайынаң тузаланып, чуртап парчалар Талкин чулдағы хакас кізілер. Ниме махтағлығ, оларның палалары пос тілін пілчелер, че тоғыс тілеп, пасха чирлерзер парғлабысханнар. Тӧреен чиріндӧк чуртаан кізілер тізең, ағаа тамырланып, пос чонының оңдайларын чідірбинчелер. Хайди мынаң мындар чуртир Талкин чулы аал, чуртас ла кӧзідер. Тархынзар айланып, пӱӱнгі хысхаҷах кӧзідігде Ӱстӱнзарығ Сибирьде паза Дзунгар чазыларында чуртах тӱрк чоннарының литература кӧрімнері кинденең таныстырчабыс. Ӱстӱнзарығ Сибирьде паза Дзунгар чазыларында чуртағ тӱрк чоннарының литература кӧрімнері кинде пастап Германияда 151 чыл мының алнында чарых кӧрген. Амды аны наачылап тілбестеп, пу наада ікінҷізін чарыхха сығарғанда, аны халых чонға пілзіннер тіп алғым кӧзідерге кӱстенгеннер. Піс тее андағ пір тоғазығда полғабыс. Ол Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейде ирткен. Мында чир-суун ӱгренерге хынчатханнарның клубына киндедеңер аны тимнеен наука істезігҷілері чоохтааннар. Піске дее пу тоғыстаңар алғым пілерге хынығ полған. Анаң пісті таныстырча проекттің устағҷызы, ХакНИЭЛ-ның улуғ наука тоғынҷызы Евгения Семёновна Торокова. Ну, пу тоғысты идерінде сағыс 10 чыл мының алнындох тӧреен. Мин пу Радловтың книгазынаңар исчеңмін. Че хаҷан даа харахха кӧрбеен полғам. А 2700 чылда пу алтай коллега мағаа сыйлап пирген оларның Алтайда сыххан Радловтың пастағы томын. Олар аны, алтайлар прай Радловтың хайди сыххан транскрипцияның, олар аны идӧк прай сығарыбысханнар, анда постарының пу учёныйларының статьяларын кир салғаннар. А прай істінде прай пір-пірге тӧӧй сых парған. Аннаңар ол книганы алғанда мин сағыныбысхам, аннаға піс позыбыс сығар полбинчабыс. Оларның 1866 чылда сыххан, пістің анда 2 чыл аразында. Аның соонаң пу Google пу хан тузында сыххан книгаларны прай цифровать пол сыххан. Анаң аны интернетке сығар сыххан. Иди сығар салғанда мин пір сайтта тапхам ол хан тузындағы кинделерні. Анда Радловтың кинделері полғанох. И пістің пу хакас фольклорынҷа кинде анда табылған. Иргі киндені наачылап сығарар сағысты толдырарға грант ахчазы полыс пирген. Сағам андағ оңдай парда чахсы. Пістің институтта ам пар 2009 чылда тӧстелген Хакасский региональный халых пірігізі. Ол адалча «Іскеркіл ӱгренчеткеннернің пірігізі». Піс ол пірігістің пастыра, я, пу конкурста араласхабыс. А пу фонд президентских грантов, пу, ниме, Россия Федерацияның президентінің гранты полча. Ол фонд пу некоммерческий халых пірігістернең тоғынча. Ол чыындыдаң грант пиргеннерде тоғыс парысхан. Чоохтирға кирек, пу тоғыс уғаа тузалығ полча тіл паза фольклор саринаң. Радлов 156 чыл мының алнында мындағы чонның тілін, олар хайди чоохтанғаннар, ідӧк паслап алған. Пастап мин хығырысханда, мин, ниме, пістің пу ӱгрен парғабыс, хайдағ формаларның, хайдағ тілнің пазылча алыптығ нымахтар. Я. Мында аның андағ пазылған алыптығ нымахтар асхынах. Кӧбізін пілерге кирек, Радлов пу текстерні чыыпчатса, ол кізілернің, ниме, сӧстерінең пасчатхан. Олар, кізілер ағаа чоохтаза, ол аны транскрипцияны пас пудырған. А андағ тоғыс ол уғаа аар полча. Пір кізіге килісче нинҷе-нинҷе хати пір нимені чоохтирға. Тігі пасчатхан кізі маңнанзын тіпче. Аннаңар мин сағынчам, пу пастағы текстерінде кӧрзе, анда тілі кӧмес ниме арах, хайди чоохтирға, ол піди хысхаҷах тіп прай пирілген. Ол анда даа позы даа Радлов пастағызын пеер килгенде хакас тілін ӱгрен пастаан. Ол аның алнында, ниме, алтай тілін, телеут тілін уғаа маңат ӱгрен полған. Ну, анда пасха чирлерде ол полған ох прай пасхлаан. А мында килгенде ол хакас тілін ӱгрен сыххан. Аннаңар пу диалекттерді прай пазып пудырған. Анда ол позының пу книгаға сӧс алнында идӧк пасча. Мин, тіпче, пастап ла ӱгрен сыххам, тіпче. Аннаңар пу ӱгренчеткен туста пірее сӧстер мында хатылар. Пасха-пасха диалекттерде. Ну, піди маңнанмаза че. Аннаңар пу книганы тимнепчеткенде анда пір сӧс айтырға. Ол аны Суғбазындағылар тіпчелер. Анда пу Суғбазындағы текст, Суғбазында пазылған тексттерде ол пар ох айтырға, чоохтирға. А соонаң ол сағайларда, хаастарда пасчаза, пірее чирде ол айтырға сӧс учурап чох. А анда пу Ағбан істінде кӧбізі чоохтирға, сӧлирге тіпчелер. Паза таныхтап саларға кирек, пу кӧрімнер серияны академик Радлов позы тӧстеп алған. Олар тӱрк тілліг чоннарға, учёныйларға тың тузалығ полчалар. Хакастарның тілінде хан тузында сыххан пу иң пастағызы полча. Аның соонда мындағ тоғысты иткен Николай Фёдорович Катанов. Николай Фёдорович Катанов ол позының, піс прайзы пілчебіс, томын, пу ох серияны сығарған. Пу серияны кем, Радлов позы тӧстеп алған, «Образцы народной литературы тюркских племён». Мында ол «Живущих в Южной Сибири, Джунгарской степи», ол пістің Алтайдағы и пу ам хакас томға кірче. А пу, ниме, Сибирь татарларының томында анда уже, ниме, северных тюркских племён. Кӧмес алысча, а пунызы аның халча «Образцы народной литературы тюркских племён». А кем, Катанов пу ох серияда позының тоғызынҷы томын сығарған. Тоғызынҷы томның пу серия тоозыл парған. Пу серия прай 40 чыл иділген. 10 том сых парған, аның читі томын Радлов позы прай пасхан, сығарған. Мында Алтайдағылар, Хакасиядағылар, пу Сибирь татарлары, Крым татарлары, идӧк пу казахтар, киргизтер и таранчи, уйғурлар, оларның фольклорларын ол чы прай иди сығар салған. А пістің нимеде сығарчатханда аның пу пір ойнаан текстілі парча, содержаниезі хоостыра чи. Ол анда тіпчеткен пу чарбинча, хайдағ кізілернің пасхан, сағай ба, хас па, хойбыл ба, хызыл ба. Ол тіпчеткен прай кізілер араластыра чуртап пара, чуртапчалар, аннаңар мин кӧзітчем аның тілін, хайдағ тілінең пасхан. Пістің чонға чарыдылған ікінҷі томда Василий Васильевич Радлов 22 текст сығар салған. Оларны прай амғы хакас литература тіліне килістіріп аларға кирек полған. Хоза орыс тіліне тілбестеп саларға. Текстерде пар амғы тілде учурабинчатхан глагольный формалар. Амғы туста Ну, кӧзідімге пирер идім. Аны чоохтанчалар пу пасха тӱрк тіллерінде. Пістің ам пирерҷікпін тіпчелер. Анаң пиргіле тіпчелер. Пістің ам, ниме, диалект халған, а піди пиріңер тіпчелер. Андағ нимелер кирерге кирек полған. Паза мында удаа учурапчатханнар сӧстер, хайда опечаткалар пол парған же. Аннаңар анда сизінерге кирек полған, ол хайди сӧс орта амғы туста полар. Анда кирек полған ниме, 22 тексті тілбестебізерге. Прай піди мин, сірер кӧрчезер, кем прай ниме позының сығарған текстерін пис ниме саннаң прай пӧл салған, саннығ ыл салған. Пір тексте нинҷе строка полча. Ол оңдайнаң мин пу, аның, пу нинҷе строка прай пу киндеге кірчеткенін санап сыххам. Анаң математика саринаң пӧл сыххам, ханҷа тусха піс ханҷа ит саларға кирекпіс маңнанар ӱчӱн. Но пу алыптығ нымахтарны тілбестеен кізілер кӧбізі пастағызына мындағ текстерні тілбестееннер. Мин позым даа алыптығ нымахтарны пастағызына тілбестирге одырғам. Пістің пу тілбестегҷілернің аразында иң чахсы пу алыптығ нымахтарның оңдайын пілчеткен кізі ол Альбина Васильевна Курбижекова полған. Ол, ниме, хызылларның алыптығ нымағын тілбестеен. Алыптығ нымахтар пістің чонның палаҷаа чоох ис-пайы полча. Олар пу киндеде аймах-пасха хынығ полталығлығлар, хайзылары амғы піс пілчеткен алыптығ нымахтардаң саңай пасхалалчалар. Пірезінің пӱдістері дее пасха, тіп таныхтапча киндені тимнеен наука істезігҷізі. Мында ікі кип-чоох сыххан. Ол Сунна матыр паза Тасха матыр. А кип-чоохтарны пістің айғасчы Валентина Виссарионовна Миндибекова. Ол сағам нимеде тоғынча, филология институтында, Новосибирскте. Аннаңар мин аны сурынғам ит саларға тілбестіг. Ол, ниме, полызар полған, и аның июль айда отпуск тузында мында, Хакасияда полғанда, ол ікі текст тілбестеен. Паза пір-ікі текст Артём Самойлович Кызласов тим тілбестеен. Ол отпуск тузында аны тоғынған. Алыптығ нымахтар ба? Я, ікі алыптығ нымахты. Ол уғаа хынығ алыптығ нымахтар, ниме, полтызы хоостыра. Сағайлардаң пазылған. Аны хығырза, кізі сизінер, хайдағ пасха чыл алыптығ нымахтар. Пістің андағ, ниме, алыптығ нымахтарны сыхлабааннар даа. Мында кӧбізі пу кізілернің, хайди чоохтирға, сӧбіре аразында полчатхан талазығлар, нимелерді кӧзітчелер. Анда хаҷан харындас пиҷелер удур-тӧдір пу хан-пиг поларын таласчалар. Ідӧк киндеде кӧмес тахпахтар паза ырлар парлар. Оларны тілбестирге полысхан ХакНИАЛИ-ның тіл пӧлиинің тоғынҷызы Раиса Петровна Абдина. Мин 39 сарыннарны тілбестеем. Сидік полған, хай пірее сӧстері мин пілбеем. Аның ӱчӱн мин Шыро аймағының полғам. И анда кир кізілернең чоохтанғам. Пірее тахпахтар, олар тӧӧйлер пістің тахпахтар. Кӧзідімге алза, хара тасхыл пӱтпет полза, хара ӱс хайдаң ахайчых. Халын чон чох полза, пу ойын хайдаң поларчых. Ну, аннаңар. Таныс тахпах, я? Таныс тахпах. Сағамғы туста ол тахпахты піс сарнапчабыс. Чон кӧглерінде паза пістің тахпахчылар пу тахпахты сарнапчалар. Сағам пірезі пу тӱрк чоннарның литература кӧрімнері киндені азып хығырарға итсе, аны библиотекаларда табыларға чарир. Пос садыға ол сығарылбас. Пазағы тархын хысхаҷах кӧзідібісте телекейге саблығ тюрколог Василий Васильевич Радлов пістің чонға паза хайдағ туза ағылғанынаңар наука істезігҷілері хоза танығлар пирерлер. Ирткен чылда Хакасияның композиторлар пірігізі «Чирім пайы» тіп тахпахтар, чон ырлары чыындызын сығарыбысхан. Пӱӱл пу тоғысты узарадарға оңдай полды. Президенттің гранты хоостыра ол сығарылған. Хакасияның чон артизі, композиторлар пірігізінің устағҷызы Герман Танбаев «Чирім пайы» тіп чыындының ікінҷі чардығын хынып кӧзітче. Полған на кізінің чӱреене аның сағыстары толдырылып чуртасха кір парза, чӧпсініс толча. Уламох пу тахпахтар чыындызы ікінҷі хати президенттің грантына турыстылар. Ол танығ иділген тоғысты пӧзік паалапча. Амды пу «Чирім пайының» ікінҷі чыындызын иң пастап музыка школаларынзар тарадар пӧгін пар. Ӧсчеткен тӧл позының чонының чайаачы узын кічігдең ала ӱгренерге кирек. Культура, искусствода ӱгренчеткен палалар, я, ол тамырларын пілерге киректер. А тамырларын піліп, анаң кӧлҷеен устарын алғыдып, олар, піди, если музыканты 5-тең 10 чылға читіре ӱгретчелер, я, олған тузынаң сығара, анаң музыка колледжі пастыра, анаң институт пастыра, я, ол піди пӱкӱлезінең пірее 15 чыл ӱгренче. Анаң на піс кӧрчебіс мындағ профессиональный музыканттарны, кем ол нимедең прай тузаланча. Мынзы тамырлары. Аннаңар саңай тігзер сабыл парза, ол пеер хаҷан даа айланып полбас, пістің сағызыбыс, нимесі, сухсапчатхан пістің кӧглерібіс халзын пістің чонда, ол ниме хаҷан даа, нимесі, пістің чоныбыстың ӧӧні поладыр нооза. Кӧглер дее, тахпахтар даа, я. Ол саринаң, ниме, алғызым читірчем прай араласчыларға, кем айғасхан мында, я. Кем тимнеен пу чыындыларны, кем сарыннарының, тахпахтарының ӱлескен. Хызылларның анда Альбина Васильевна кӧмес сарнап пирген, я. Анаң Уйбат чазындағы, ниме, чайаачы мындағ ырлар, кемнің, ниме, кемзін, хайзын толдыр пирген. Тамара Даниловна Маганакова, я. Анаң Хойбал чазындағы кӧглерні толдыр пирген Валентина Васильевна Белоглазова. Нина Кононовна Торокованың адабадым, аның кӧглері хабар туташтып чирінең, ол позының тахпахтарын, ырларын ідӧк мында кір парған чізе. Ол ӱннер пісте тың ам тузаланминчатхан тус полған чізе. Мин санапчам, ам анзын пазох кӧдірерге кирек. Ол пістің ӧӧн мында тадар кӧглері, хайзының піс, ниме, поғдархапчабыс. Ол пістің чоныбыстың, улуғларыбыстың тахпахтары. Аннаңар мында піс тӱзедіп читіре кізінің аттарын, кемнің пасханы, я, кем пасхан, кӱстенгебіс. Я, піс мында кӱстенминчебіс наука саринаң аны паалирға, я. Піс кӱстенчебіс чон саринаң, чон иссін, чон пілзін, я, мынзы аның туғанының, ниме, тахпағы полтыр, мынзы ол, ниме, абазы алай кем чағыннар сарнааны, я. Хайди дее полза, кемге кирек ол анда, піс прай туған чонзыбыс. Аннаңар ол саринаң олар тапчалар постарын, исселер, я, чағыннарын исселер. Ол саринаң піс кӱстенгебіс олаңай ла ол чазының сарыны нимес, я, пу Алексей Атканин сарнаан тирбіс, я, мынзы Тӧрӧш сарнаан, ам мында Ағӱстернің кӧглері ідӧк кір парған, я. Пӱкӱлезінің саназы ам прайзының анда. Наталья Бурнакова Ӱс чӱлдегілерні, я, ниме, толдыр пирген, Валентина Васильевна Хойбал чазызын, Маганакова Уйбат чазын, Ирида Захаровна Ахпашева прайзы танысчаны, илбек мындағ тахпахчы, ам кӱстіг чонды поғдархапчалар. А ол Ағӱстернің кӧглерін читір пирген Альбина Васильевна, ниме, Хара ӱстегілерні толдыр пирген. Аннаңар мында ӧӧн пістің, ниме, кӧглер прай кір парған. Арса, а мыннаң мындар тоғынза, мин сағынчам, чон табылар, олар хоостыра, анаң тілеп, хайдаң, кемнің сарыны. Вот анда даа наука тоғынҷылары, мин сағынчам, алай орындағы культура тоғынҷылары, Ам музейлер прай чирде пар, я. Олар поғдархап, а мынзы пістің чирібістің тахпағы, мынзы пістің чирібістің тахпағы тіп, ол нимелерні прай, ниместе, пазох кӧдіріп, поғдархап, ниместе, марығ тузында алай пос оңдайын ӱлӱкӱнде, ниме, кӧдіріп пазох сарназарлар. Амды Хакасияның композиторлары, Хакас хазна университедінің искусство институды постарының алнында улуғ пӧгіннер турғысчалар. «Чирім пайы» чыындызын хада тимнеені нинҷе пілістіг, ӱгредігліг кізіні наа чайаачы тоғыстарға кӧстеді. Иртірербіс мындағ марығ, композиторлар марығы, айтыс марығы, хайзы теелер хабарта тахпахтарға. Вот ам піс анзын пӱкӱлезін пеер тартарға сағынчабыс. Мындағы чонға, килзіннер, кӧрзіннер, хабассыннар. 25-те піс Шыро аймағында, Ӧӧн Шырада, нимес, тахпахчыларның, сарынҷыларның парып анда чоннаң ӱлезербіс. А 27-де прай чонны хығырчабыс мында, пу Илбек Улуғ Кадышев адынаң кінінзер, 4 час субботада, я, мында кӧрзіннер, мында исчезіннер пістің тахпахчыларны, хығырчам пістің фольклордаң айғасчатхан ӧмелерні, паюн ӧмелерні, ырҷыларны, я, тахпахчыларны. Пістің чоныбыстың кӧглерін, ниместе, исчезіннер, я. Піс илееде, сағам, ниме, ары-пеер сабыл парысчабыс, я. Аннаңар пазох тамырланзыннар, пазох, ниме, тыннарын хабынзыннар, исчезіннер, пістің чонда ол тынҷа парлар, сарнасчалар, андағ чайаачы устар парлар, кем аннаң андар, ниме, чоллир пістің чоныбыстың культуразын, я, оңдайын, кибірлерін. Пӱӱнгі хысха хабарлар. Чир таластарын пӧкчең сурығлар ӱзӱрілер пӱӱн Национальный библиотекада. Тоғазығда чир киректерін хайығда тутчатхан хазна пӧлиинің устағҷы орынҷызы Наталья Никитина паза чир правозынҷа юрист Виталий Сукало аралазарлар. Олар законға кирілген наа алызығларны чарыдып, сурығларға нандырарлар, чӧптер пирерлер. Тоғазығ 15 час 30 минутада пасталар, чир суриина нандырығлар тілепчеткеннерге килерге чарир. Татарстанның саблығ артизі Альберт Джалилов пӱӱн Хакасияда аалапча. Ол республиканың филармониязында сарнир, кӧзідіг 18 час 30 минутада пасталар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча. Анымҷохтар, таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.